Hais kawg li os. Peb tuaj thaij tshav movie kawg lawm, kho siab kawg nkaus li, movie yuav xaus lawm. Tus twg los kho siab kawg khuav xwb tsis pom qab ua li cas li os. Hnub no peb tuaj thaij tshav kawg ces thiab hnub no yuav thaij cov tshav tshiab. Twb rov qab os. Niam laus thiab txiv laus, tuaj lig zog, hais lig zog ntej. Tuaj lig zog los tsis ua cas niam laus thiab txiv laus, peb sib pab ua ib pliag zog ces tag lawm. Niam laus, txiv laus, neb tuaj xwb es txiv nyob nram tsev, txiv tsis tuaj los? Me ntxhais Nkauj Zuag, ua cas koj tseem yuav kom koj txiv tuaj thiab na? Txiv tsis tuaj, wb tuaj txiv twb tsis paub. Ces pas koj twb tshwm tos lawm. Tub Vam, Tub Vam los. Mas nkuaj pem lawv tsev kawm ntawv, pab thuam thaij tas, tiam sis mas tij tias yog tsis zoo ces mam mus thaij puag tim no, hoob kas npab puag tim no, tim tsev no, tij hais ntawd. Au, tij hais ntawd, tij tias tsis zoo no, tij hais. Cov zoo siab. Los kav liam mos. Mas tso. Sab tim no kho siab kawg cov phooj ywg, lub roob loj puag tim no. Yog lub hnub poob thav sab nraud ces peb tsis zoo thaij movie lawm. Tiam sis lub hnub tsawv nyob sab nraud hnub twg yuav poob thiab, poob ces tim no tsaus yeej tsis pom zoo tab sis mas tsom npaj yuav kam me ntsis rau nej saib tso, mas mus tsom npaj lam rau nej saib. Cov nplej no zoo kawg. Hais tsis mas. Cas raug txiv siab thiab, txiv cas. Koj twb hais lus tsis hais zoo siab lus luag ntxhi. Koj tus niam maiv twb nyob los no koj twb tuaj ntsib koj tus niam maiv koj tseem tsis luag ntxhi. Coj luag ntxhi thiab ntuj. Ntuj, Vam Thaj tsis ntawd. Kab Zuag, txiv tsis tuaj. Koj txiv los khawb tuaj no los txiv twb tsis paub. Kuv tuaj kawg me ntxhais. Peb tuaj coj nplej os txiv. Cas xav luag thiab coj coj nej os. Txiv khawv tus hluas nkaus. Yog. Kab Zuag, txiv tsis tuaj. Koj txiv los khawb wb tuaj li no los txiv twb tsis paub. Kuv tuaj kawg me ntxhais. Ces tau kiag ntawd choj nkawd los rau kuv. Yog txav lawm rau. Kab Zuag, txiv tsis tuaj, koj txiv los choj, wb tuaj ua teb li no los txiv kuj tsis paub. Txiv tsis luag. Ua tsis txiv tuaj muab dab ro li tiag li. Tho saum tej nrad. Nej tuaj ua teb, nej tuaj ua teb coob los tseem tag npaum li no, kuv tsis tuaj tsis tau hos no na. Nej tuaj ua teb coob los tseem tag npaum li no, kuv tsis tuaj tsis tau hos. Nej tsis xav kuv tuaj los? Nej tuaj ua teb coob tag npaum, nej tuaj ua teb coob los tseem tag npaum li no. Cov txiv os mus ua cuag tus nraug seev. Nej tuaj ua teb coob tag npaum li no los ze npaum li no, nej tseem tsis pub kuv. Tsis muab tag npaum li no. Nej tuaj ua teb coob los ze tag npaum no no xwb. Nej tuaj ua teb coob los ze tag npaum li no. Nej tuaj ua teb coob tag npaum li no los ze npaum li no, tsis pub kuv tuaj tsis tau ho. Tsis thooj txiv li. Tshuav tus hluas nraug es, tus hluas nraug tuaj mus tham hluas nkauj es. Ua tau, tau ho, nej tsis tau pub kuv tuaj los? No yus txawm vwm tau poj niam npaum cas los yus yuav tsum ua tawv qhawv. Koj hais tsis laib li ko ces koj hais no. Nej twb tuaj tag nrho, tuaj ua teb los ze npaum no tsis pub kuv. Tib co Ison pab ncig ua si, Ison nkawd los lauj. Nej twb tuaj tag nrho pem teb no lawm, es nej tsis pub kuv tuaj los yog tias kuv tuaj no koj tsis zoo siab na? Kuv twb tsis txhob cia kuv ua neeg, cia txiv Vaj peb ua neeg ces kuv tu siab mus no tiag lawm. Kuv twb mus ua tus niam tais poj dab tso. Ua niam tais poj dab thiaj phim. Ib, ob, peb. Kuv twb tuaj, nej twb tuaj tag pem teb no lawm. Nej twb tuaj tag pem teb no lawm, los ze npaum no, kuv tsis tuaj tsis tau hos. Nej tsis zoo siab los? Hais tso mas suab nrov npawv nrov npawv ntag. Txiv muaj siab rau koj. Txiv, tsaus tsaus ntuj os. Nej twb tuaj tag pem teb no lawm tsis pub kuv tuaj tsis tau hos. Nej twb tuaj tag pem teb no. Nej twb tuaj tag pem teb no. Nej twb tuaj tag pem teb no los ces zoo npaum li no, nej tsis pub kuv tuaj tsis tau hos. Nej tsis kam los? Cua hlob hlob mas nplej mas yog tau zoo nkauj tiag tiag. Tuaj tag pem teb no los ces tau npaum li no, nej tsis pub kuv tuaj los? Kuv tsis tuaj tsis tau. Puab daum dab laug kuj kho siab heev li os cov phooj ywg. Hnub no yog hnub tuaj es kho siab tshaj plaws. Pem teb no los ces tau npaum li no, kuv tsis tuaj tsis tau hos. Los yog tias nej Nej twb tuaj tag pem teb los ces tau npaum li no, kuv tsis tuaj tsis tau hos. Los yog tias nej tsis xav pub kuv tuaj no. Thaum kawg lawv mam li rov qab muab kuv ntes coj mus rau kuv ua poj rau ces lawv mam muab kuv coj rau quav nyuj kuv rov qab los. Koj puas kam tso quav nyuj thiab mas? Ok, ok, ok. Peb. Txiv, peb pub koj tuaj kawg, yog koj tuaj lawm ces peb haj yam zoo siab xwb. Txiv, ua li cas koj ho paub lawv qab? Khav. Txiv, peb pub koj tuaj kawg, yog koj tuaj lawm ces peb haj yam zoo siab xwb. Txiv, ua li cas koj ho paub lawv Vauv Chawj qab tuaj thiab no? Tau tag kis no Vauv Chawj wb tsis hais koj los koj twb hais tias koj mob mob ceg no ne. Koj txhob noj ntxwv qaib os, koj plas nkhaus os. Yog mas, kuv tsis tau. Ces dab tsi ua vauv txiv, koj kwv koj tsoom ntxwv hlo lawm txiv lawm. Zog twb tsis pom ces zog tsis ua tau. Ces koj hais no. Kuv ceg twb zoo me ntsis lawm. Kuv hnov, kuv twb pom vauv nej tuaj kawg kuv thiaj li lawv nej qab tuaj. Mas, hais rau tus no, hais rau koj. Kuv ceg twb zoo los. Txiv hais luag, txiv cia li mus hais rau txiv tuaj tham nkauj tiag li thiab. Tsaus ntuj thiab txiv, tag kis koj tsis tau ntiag tag kis dua thiab. Kuv ceg twb zoo los me ntxhais, pom Vauv Chawj neb tuaj kuv thiaj li lawv neb qab tuaj. Tsis coj nkaus xwb. Mas, nej tuaj ua teb, me nyuam nej tuaj ua teb. twb zoo lawm, kuv pom Vauv Choj neb tuaj kuv thiaj li lawv neb qab tuaj mas. Kuv xav nej ua tsham mas tsis niag txiv tsiaj yug ntawd. Tsaus tsaus ntuj os, nej os. Txiv cia rho mus ib tug neeg. Txiv pleev rau no. Vauv Choj, Nkauj Iab, tuaj lawm ces kav tsij los ua teb os. Tham ntev tham ntau tsam peb ho tsaus ntuj peb ua tsis tag thiab. Ces koj ua kiag os. Ntshe Nkauj Iab, Vauv Choj twb tuaj txhij lawm ces kav tsij ua teb, tham ntev tham ntau tsam ib chim tsaus ntuj ua tsis tag thiab. Tsis tau pom txiv los nej kav tsij khoov ua kiag ces mam tej txiv ntsia ces. Tsis, koj tsis tau khoov, koj neb ob tug hais lus, niam khoov xwb. Ces koj hais tias, Nkauj Iab, koj teb, no ces ua Vauv Choj, koj nqa lub kawm mus dai nram tsev teb nrad, koj mam li los no na. No ces Choj pais lawm ces nim no tus kub mam li hais rau txiv na, txiv, koj twb nqa hlo tuaj lawm ces los nrog peb ua teb os no na. Koj ua na. Tsis tau pom, tsis tau pom. Nkauj Iab, twb tuaj txhij lawm ces tham ntev tham ntau los ib chim, txhob tham ntev tham ntau, tsam tsaus ntuj peb ua teb tsis tag thiab no. Ces kuv hais kiag kuv nkag mus lawm. Peb. Me ntxhais Nkauj Iab, Vauv Choj twb tuaj txhij lawm ces tham ntev tham ntau los tsam ib chim tsaus ntuj peb ua teb tsis tag thiab. Kav tsij los ua teb os. Txiv, koj twb nqa hlo tuaj lawm ces los peb ua teb os. Ua cas mus los? Ces txiav kiag nws ntsia ntsia mus ces koj ntsia mam tau ntshaus na. Tsawv yuav ntog thiab. Ntshaus na ces kuv koj mam tsa kiag taub hau los hais rau txiv na. Cov hlob haib tiag tiag. Peb tus tub Choj tub zoo nraug los lawm. Tsoom qhov twg? Cas cov hlob nplej zoo nkauj tiag tiag lawm. Nplej mas laim txias txawj kho siab rau zoo kwv txhiaj niam yaim no lawm. Nkauj Iab, Nkauj Iab pom nti tsis pom. Ib, ob, peb. Koj tsis los kiag los mus ntawd na. Kuv los kiag ntawm mas ib sab ntawd. Koj los txog ces koj txav kiag tom ntej no. Kuv tsis tuaj kiag ntawm mas ib sab. Txiv, los mas, los peb ua teb os. txawm siab. Ntuj, kub twb hais lus luag ntxhi rau nws los nws tsis teb kub li. Lus saum ua los voos. Ua tsis li koj na. Tsis kam. Puas poob nag, poob los nag tsho. Lawv lub hnub yuav poob qho lawm tiag tiag lawm. Coj muab ntsaws hauv kuv no, tso koj. Los ua kiag xwb, koj los ua kiag ces luag ntxhi ces, mas nej luag ntxhi, nej ntsia nkawd luag ntxhi, ntsia nkawd luag ntxhi ces tag tshav no xwb. Tsis hais lus li, koj ntsia nws luag ntxhi os, koj ces ntsia kiag koj no. Txob luag mas txiv. Ces nej sib hlub luaj li os lauj. Ab, zoo tsawg tab tom thaij ua TikTok zoo nkauj kawg li. Lawv cov teb puag tim no zoo nkauj kawg li. Coj tom me cho. Tuaj txog lawm ces puag pem teb pem no mas kho siab kawg cov phooj ywg. Nyob pem no mas kho siab kawg nkaus li. Tib cov teb nplej no puas pom. Sab puag tim no ces lawv ua ib daim nplej, daim puag pem no, daim puag tom nraub qaum no lawv kuj ua nplej thiab. Ho lub tsheb rau tim no ces yog tij thiab Aison nkawd pais tij coj, Aison nkawd pais ncig ua si. Ho cov nej pom nyob ncaj ncaj rau tes no na, cov hauv qab no ces yog lawv cog cov zaub dawb na. Nyob rau peb sab teb chaws Nplog lawv nyiam cog cov zaub dawb, Nplog hu ua cov niag phav kaj qhaum no na. Phav kaj qhaum los yog tias phav kaj pais ntawd, phav kaj qhaum kheev tsis phav kaj txoos, phav kaj txoos mas yog cov peb ua nyob rau teb chaws qis tawg paj dawb dawb. Cov nplej no zoo kawg, lawv tseem tab tom thaij movie puag nram no. Cov taub hau tseem txhij puv no na. Kuv muab kuv taub hau chais rau du no nej pom kuv xav xav cas lawm. Hnub no yog hnub kawg lawm kho kho siab cov phooj ywg. Lam muab thaij thaij tsom tsom yam no rau nej saib. Hnub no hnub kawg nram peb tshav movie, wb yog ob viv ncaus lawm na. No hnub tshiab lawm kho kho siab kawg nkaus li os. Kuv ces tab tes puag thaum uas peb tuaj thaij tshav peb sib caum pab zaub peb sib caum thiab niam sua peb sib caum niam yau peb sib caum pem roob pem ces nkawd pab zaub thiab niam sua nkawd xiam tas nkawd tuag tas ntawd ces los ces tau peb hnub no kuv yeej tsis tau laib tuaj thaij li na ces hnub no wb thiab tij nkawd hais tias kom tuaj thaij tshav kuv mag kawg tom nkuaj no ces kuv thiaj li rov qab tau tuaj kuv thiaj li tau tuaj tsom yees rau nej saib xwb. Txawm yog li ntawd ces kuv twb tsis laib tuaj tsom tuaj yees no rau nej saib os cov phooj ywg. Ces pas tas peb kuj tuaj thaij tom ntoo daj tom niam Nob thiab txiv Xeeb nkawd tod tib si mas lawv tso los poov nroo diaj ces nrov nrov ces tsis zoo thaij no ces peb thiaj li tuaj nce tuaj puag tom roob puag tom no tsis paub xyov lawv sab teb chaws lub zos no hu li cas li. Tab sis kho siab npaum li qhov tsom nej saib no xwb. Pab no no tseem thaij tag zog, tiam sis kho kho siab os, los tsom cov tshav npawb lam rau nej saib. Tsom cov tshav npawb lam rau nej saib, nej thiaj pom tias peb cov movie peb ua xaus zoo li cas rau li cas, kho kho siab kawg. Tsis paub hais tias zaj tshiab no seb leej twg yuav nyob leej twg yuav mus li. Saib seb leej twg yuav nyob leej twg yuav pais, kho kho siab kawg nkaus li. Cov yuav nyob los nyob, cov tsis nyob los yuav mus lawm, kho kho siab kawg. Tsis pom qab ua txog twg li. Kuv nyuam qhuav tuaj thiab kuv tuaj swm swm pab no, pab no tus yuav mus yuav mus, tus yuav nyob yuav nyob ces tig thiab nkawd rov qab txais cov tsheb tuaj ces rov qab laj laj swm lawm. Lawv tuaj ua movie ua ke no ib co mus tsev dua ces kho kho siab kawg tib si, vim yog nyias muaj nyias txoj hauj lwm, nyias muaj nyias txoj laj kam ces yeej muaj hnub sib ncaim, tsis muaj hnub sib ntsib yeej muaj hnub sib ncaim na. Thov txim lus yuam kev los ces lub ntuj twb yuav tsaus lawm tiag tiag lawm. Lub hnub ces nyob puag tim qhov ci ci puag tim no xwb. Lub hnub poob nthav kiag lub roob no sab nraud tiag tiag, xob muaj lub roob no tej zaum kuj tseem pom kaj ib tsis yog lub hnub poob ces tsaus kiag xwb. Ces kuv lam los tsom tsom no rau nej saib tias hnub no peb tuaj thaij cov tshav movie hnub kawg saib zoo li cas xwb. Npaj siab saib cov tshiab na, tsam peb cov no xab dej hauv no tus twg ua tau tsis haum nej siab zoo li cas los nej ho sau ntaub sau ntawv tuaj qhia los tau na. Vim rau qhov yeej muaj tus ua tau zoo, yeej muaj tus ua tej qho yuam kev thiab los nej txhob xav li cas, nej sau ntaub sau ntawv tuaj qhia rau peb, peb yeej zoo siab txais tos nej cov comment, nej cov ntaub cov ntawv tuaj qhia peb na. Es qhov twg peb ua tau los peb mam pab poos rau, peb mam tsim kho rau. Ho yam peb ua tsis tau los nej txhob xav li cas thiab. Zoo siab muaj nej cov caum peb, peb thiaj li xav tsom npawb lam rau nej saib, nej tsis caum ces peb twb tsis muaj siab thiab cov phooj ywg. Tsis hais tus laus tus hluas li, zoo siab nej sawv daws cov caum peb na. Tsom no rau nej saib xwb, yuav mus tsom npawb lam nram rau nej saib ces twb tsaus ntuj thiab, ib pliag no peb twb mus tsev thiab. Pab no no tseem thaij lom zem kawg nkaus li os. Saib pab nej thaij lom zem ua cas. Tsis, niam laus los lawm. Niam laus Maiv Ntxawm los lawm. Niam laus dab tsi os? Twb yog niam laus mus plob sab los xwb os. Tsis paub li os. Xav tias ntshe nej tsis tuaj pem no na. Tus no ces rau sua las voos tiag tiag li, Maiv Phom. Zog xob nkauj xob, zog li peb hu nkauj, koj twb xob laim os. Nkaum. Ua zog, ua zog. Wb tsis tshuav peb caug xyoo rau koj thiab kuv wb lawm. Yog tias koj tsis los hlub kuv los tu kuv thaum los no, es leej twg yuav los hlub kuv thiab los tu kuv rau thaum los no? Koj thiaj li yog kuv tus niam nkauj txhav qaib uas hlub kuv tshaj plaws xwb ne. Koj lus kuv xav tsis hnov li hos. Hlub koj, txhob hais lus ze ze kuv tsw tsw qhov ncauj. Xav los tom ntej no koj txhob liam, peb tsham ob leeg tom no, tsuag tsuag tseem tshuav nej cov khub ib leeg ib tsham, ib leeg nyob ua ke, hais kiag qhov ntawd. Ua cas hnub no koj mam paub hais tias kuv hlub koj no? Ua cas hnub no koj mam paub hais tias kuv yog tus hlub koj no na? Yeej dhau lawm. Koj mam li paub hais tias kuv thiaj li yog tus hlub koj no. Hnub no koj mam li paub hais tias kuv yog tus hlub koj tshaj plaws no na? Yeej dhau li lawm. Zoo nkauj koj sawv tso koj txhob ua tag koj. Nyias mas qhau nyias xwb. mas tsis tau hauj lwm lauj. Twb yog tau, tau me. Kuv yeej tseem hlub koj. Kuv yeej tseem hlub koj, tiam sis kuv ua tsis tau li cas lawm xwb. Kuv twb yuam kev lawm ne, kuv twb yuam kev, kuv ua tsis tau li cas lawm ne. Koj sim hlub kuv tus ntsej me tsoom tsis li qub ho. Ces ua kiag. Ib ob peb. Kuv yeej tseem hlub koj mas, tiam sis kuv twb yuam kev, kuv twb ua tsis tau li cas lawm ne. Koj sim nyob mas, kuv tus ntxhia tseem tsw li qub ho. Txiv ua cas kawg. Kwv tij yeej kav yuav txuj mas. Peb tus tub yuav teb mas nej los ua neb thaj teb tshiab lawm. Tiam sis kuv yuam kev kuv ua tsis tau li cas ne, ces koj sim mloog, koj sim hnia kuv tus ntxhia, ib ob peb. Pab no tawm no mas twb zoo siab zoo siab tau. Kuv yuam kev ua tsis tau li cas lawm ne. Ib ob, ib, ob, peb. Txiv muaj sia thiab tsam no. Ces twb ob lawv cov lus tas ces tau kiag qhov. Tsis pom kiag tiag. Kuv yeej txwm hlub koj los mas, tiam sis kuv yuam. Kuv yeej txwm hlub koj los mas, tiam sis kuv twb yuam kev, kuv twb ua tsis tau li cas lawm ne. Koj sim nyob mas, kuv tus ntxhia tseem tsw li qub ho. Yuam kev, kuv twb ua tsis tau li cas lawm ne. Koj sim, koj sim, koj sim nyob kuv tus ntxhia. Neb twb tsis txij pob ntoo tsis pom neb. Neb ua tawm tau thiaj pom neb. No, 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 tsis yog li koj. Neb yeej nkaus li no lawm tab sis mas ub num ub npij tas los ib tug choj tsis pab zaub xyooj neeb hlau tias koj nyob hauv no, neb yeej ua no ces neb mam li ua kiag no ho koj nyob saum kiag no. Tus poj niam nyob, koj nyob hauv no tau, koj nyob saum no tau, koj nyob hauv no, koj nyob hauv no. Niag Nkauj Iab nyob hauv, Choj nyob saud a. Koj tau saib ntau tsis koj niam koj hauv muaj li. Koj los mus Choj qab. Ib ob peb. Peb. Txiv thiab txiv nkawd sib nyob siab los sav. Kuv niam zam txim rau kuv txiv los. Ua Choj, zoo siab tshaj plaws li os. Kuv niam kuv txiv nkawd ua dab tsi tau. Ua tsis tau. Hais tiag tiag. Txiv cov tsheej nab thiab lawm. Txiv twm tiag no txiv qeeb lej na, txiv thawj thawj zaug xwb na txiv twm tiag nrau no lawm. Kuv yeej hais tias niam hlub txiv heev li no, niam lam ua txuj xwb no. Kuv yeej hais tias niam hlub txiv heev no, es niam chim chim niam lam ua txuj xwb no. Kuv yeej tias niam hlub txiv heev li tiam sis niam chim chim niam lam ua txuj xwb. Ces mam muab qhov no los tau, txhob hais ob qho no ua ke. Yog, tiam sis niam chim chim niam lam ua txuj xwb no. Tsis muab no, kuv tias niam hlub txiv heev li, hlub txiv heev li tiam sis niam chim chim niam lam ua txuj xwb no. Ib ob peb. Kuv yeej hais tias niam hlub txiv heev. Ib ob peb. Kuv yeej hais tias niam hlub txiv heev, niam chim chim niam lam ua txuj xwb no. Yog zoo siab tshaj plaws li os, uas kuv niam thiab kuv txiv nkawd sib nkag siab lawm. Thaij tsham kub thiab kab zog nkawd pom niam thiab txiv nkawd sib hnia na, nkawd lawv zoo siab sawv daws heev cov me tub me nyuam. Ib ob peb. Zoo siab tshaj li, txij no tod kuv niam kuv txiv, ib ob peb. Zoo siab tshaj li uas kuv niam kuv txiv nkawd sib tham sib nkag siab lawm. Txij no tod nkawd yuav los nyob ua ke los. Yog los mas, txij no mus ces txawm hais tias txiv muaj mob los yuav muaj niam los saib xyuas txiv, ho txiv muaj mob los yuav muaj niam tau. Ib ob peb. Zoo siab tshaj li uas niam thiab txiv nkawd sib tham nkawd sib nkag siab lawm. Txij no tod niam thiab txiv nkawd yuav los nyob ua ke lawm. Yog los mas, txij no mus ces txawm niam muaj mob los yuav muaj txiv los saib xyuas niam, ho txiv muaj mob los yuav muaj niam los saib xyuas txiv los zoo siab tshaj plaws li. Yog los mas. Peb. Zoo siab tshaj li os Choj. Tuaj neb pem ne, tuaj ib qho pem ne. Ib ob peb. Choj, kuv zoo siab tshaj li os. Kuv xav kom muaj hnub no tshaj plaws li. Me nyuam hais zoo siab xwb. Ces koj thwm no ces ob tug pem twb los ob tug nrad twb los ces. Tam sim no koj tsev kiag nkawd ob leeg xwb. Tsis txaj li os, nyias hais nyias qhov na. Koj mas tsis txaj muag rau tej me nyuam li os. Cov kab kom npiv quaj thiab los. Koj kuj pw pw nws ho. Ces hais ntawd mas. Ces neb sawv tus kiag, ces sawv ntsug kiag los. Ib peb ces neb mam sawv tsees mas neb sawv tsees li. Ces sawv tsees kiag no ces mam li. Koj mas kom koj hais tias kom txhob, twb sawv tsees nkawd mas hais, koj sawv kiag hais ntag. Tus nplej ces neb sawv nyias sawv nyias koj los. Tus no ces koj nws tus no zais kiag los no ces neb nyias sawv nyias los ces nyias ua nyias li os ces nim no mam thaij cov pem los. Koj phw, nws phw nws koj ho phw nws koj ho phw koj thiab. Muab tej tso me nyuam rau qhov tiaj ne maj maiv. Tsis paub. Koj phim phim os. Ib ob peb. Koj mas tsis txaj muag koj me nyuam li tiag. Tej me nyuam pom, tej me nyuam haj yam ntawd zoo siab xwb mas. Twb tsis tias rau siv thiab yog. Txiv hais li cov thaum 15 xyoos lawm txiv. Txiv. Txiv hais koj Tus thiab ib. Kuv ces xub ces rho. Txiv hais lus. Tau mas. Koj mas tsis txaj muag koj me nyuam tiag. Me nyuam pom me nyuam thiaj li nrau ib zoo siab los mas tsis txaj ua tsi. Los los, ob tug tub yog. Nkawd los nram no los thiab ces xaus lauj. 20 xwb puas yog? No ces koj hais tias yog kawg no ces nyias luag luag nyias mas. Niam zoo siab uas txiv neb sib nkag siab lawm no ces hais ntawd yuav txog mas txiv, hais kom nrov na. Tus niam laus hais. Niam, npaj tias nej tuam tsis rau niam na. Koj tsis hais koj luag ntxhi xwb. Tus niam tus hais. Ib, peb. Ib, peb. Nkauj Iab, Nkauj Zuag, nej nkaum xwb los sav. Hais lus kom nrov nrov na, ib pliag mam kawg lus na. Niam, zoo siab uas txiv neb sib nkag siab lawm os. Hnub no yog hnub uas kuv tos los ntev tshaj plaws li. Nkauj Zuag, Nkauj Iab, nej nkaum xwb los sav. Niam, kuv zoo siab uas kuv txiv neb sib nkag siab lawm, hnub no kuv tos los ntev tshaj plaws li. Pab no ces tseem xeeb lus kub tseem xeeb lus, pab no ces tham lom zem ntxiag xwb. Pom kiag kuv ib leeg txog, pab ntawd luag thiab. Peb. Hnub no yog hnub uas peb cov me nyuam tau los ntev tshaj plaws li os niam thiab txiv. Zoo siab tshaj plaws uas hnub no peb rov qab los sib nkag siab os. Peb yeej nyob ua ke li no luag ntuj ntxhi mus tag ib txhis os. Ua li os, ntxhais ua li os, ua kuv. Ces koj hais no na, txiv, vauv thiab, vauv Choj thiab, vauv Kub, Nkauj Zuag, Nkauj Iab, ua nej tsaug nawb, uas nej pab pab kuv es koj niam thiaj li kam lav lav kuv lawm. Ua nej sawv daws tsaug. Qhov uas nej tseem pab pab kuv es koj niam thiaj li rov qab los nkag siab kuv lawm. Tsis laib li koj xwb. Ces thaum nws hais tag nrho koj lub ntsej muag twb tau xim kiag na. Nej sib tau tsis los los na, npaj li ntawd na. Ces hais kiag yog hais tias laib nws pom zoo, pom tseeb li ces hais kiag puas tau koj txiav leej twg qhov tag koj na. Yog hais tias koj txiav li no ces koj mam li los tag na kom laib tag nrho lawm ces koj tias, kuv twb thaj laib pliag mam xa koj. Yog koj niam no ces pom peb tug ntawd ces rub los. Ces thaum koj tig kiag na, koj xov tooj yog qhov twg? Nej sib tau tsis los no ces yog kuv mam thaij koj. Niam, twb yog koj tij tsis kam txiv tus txiv li, es peb thiaj li ua li no. Neb yuav tsum xav rau ntawm peb cov me nyuam na. Ces txhob koj hais kiag. Yog peb. Niam, twb yog koj thiaj tsis kam zam txim rau kuv txiv li, es peb cov me nyuam thiaj li ua li no. Neb yuav tsum xav txog ntawm peb cov me nyuam thiab nawb. Niam, kuv twb rov qab tuaj thov Nkauj Yaj nrog kuv nyob lawm. Kuv zoo siab tias koj rov qab mus nrog kuv nyob, Vauv Choj nyob lawm me ntxhais. Vauv Choj neb rov qab mus nyob ua ke los Vauv Choj hlub hlub Nkauj Iab nawb. Vauv Kub, Nkauj Zuag neb los ib yam os, koj tseem hlub hlub Nkauj Zuag thiab nawb. Kuv yeej hlub Nkauj Zuag mus kom tag ib sim neej niam. Ib, peb. Lub luag, lub luag mas ua kom ntev ntev os. Ob tug pem xwb. Ua li os niam, ua li os niam. Txiv, niam, neb los sib sib hlub thiab nawb. Neb yuav yog ob tug qauv zoo rau peb cov me nyuam. Ib, peb. Ua li me ntxhais, kuv hlub hlub koj niam na. Ib, peb. Ua li os niam, txiv, niam neb los sib sib hlub thiab nawb. Kuv niam neb yuav yog ib tug qauv zoo rau peb cov me nyuam. Neb ua nyias li los sib hlub na. Ua li los kom zoo zoo na. Nkauj Iab nkawd li tseem tsis tau phaj. Neb tuav tes los tau na, neb tuav tes khaws sib tw los tau na. Nqa los tau mas. Coj puas muaj zoo nqa choj. Ib, ob. Ib, ob. Ib, ob. Tsis tau nqa lub no, yog yuav nqa tau lub ze tso. Ib, ob, peb. Peb. Ub, hais kawg li os. Nyob tus, paj nib no nyob tus ces tham lus, luag ntxhi ces tag. Yog, peb. Yes, movie xaus li no xwb lauj. Txog npos li npos lawm npam ni. Txog npos li npos li. Lub hnub poob qho ces ntsa ntsa tim no yog tias lub roob los xob nti ces nyaj tsuas pom ci ci rau peb thiab tib si, lub roob no nti lawm. Ces peb zaj nam caum npaum li npaum li no xwb, mam sib ntsib dua zaj tshiab tom ntej no. Tsam no ces peb los mus tsev lawm na. Tsaus ntuj kiag, 6 moos khwb lawm twb txog 7 moos. Ua ib lub kaus mom no puas yog koj liaj? Peb los mus tsev tsaus ntuj lawm txiv. Ua kuv nim paub koj thiab koj muab koj rau leej twg xwb txiv. Pais. Cov no lawv ua zaub dawb, cov zaub dawb Nplog lawv hu ua tias phaj kab khauv, muaj ib cov phaj kab xoos ces yog cov peb nyob rau sab Vias Thees peb ua. Sab tim no yog teb thiab. Cov zaub no zoo kawg thiab. Cov zaub no zoo kawg, cov zaub no. Peb los mus los peb zaj movie cov lawm, nej mam caum caum peb mus rau zaj tshiab na. Sib ntsib li no xwb os, peb los mus tsev lawm. Tib pliag ntshis xwb ces peb zaj movie twb cov lawm. Tij twb tsav tshaj nyob ntawm tos peb lawm. Los los zog peb no, los ces peb mus xwb na, sib ntsib dua, mam sib ntsib dua daim tshiab na, sawv daws nyob zoo rau nej os txhua leej txhua tus. Bye bye.